Tus kwv mus de txiv noj saum ntoo na. Tuaj tua hav zoov na. Kub txog tom no mas tom no yuav tsum khib txoj kev mus zoo li no mas nws kub tuaj txog nws thiaj tuag na, thiaj kub tsis tau dua sab tom no na. Cov lub nas noj qhis hab las, cov yam dlawb no. Qab them coj no. Nqhis txiv no mus noj txiv. Qab them mog. Lais lug. Yau hwb. Cov kwv tij no mus tua hlawv tawm los na, tua hav zoov os. Hnub no tsis paub xyov yog leej twg tuaj hlawv hav zoov kub hnyiab tas zoo li qhov nej pom no. Peb cov kwv tij sawv daws tuaj tua hav zoov na. Niag tham suav no zoo. Muaj muaj cab ntoo los, mej tua tua lub pem xwb mej tua ntshav tua hab. Suav sab rooj tod ne. Puab mus mus sab tod hab. Puab cov ko puab mus xauj nrog xwb puab tsis tua puab tsis cem leej twg. Leej twg nqhis dej mas hauv dej os. Yuav ua ib thooj ne. Yog peb Hmoob xwb yog ntsuav mas npaum no xwb, yog npaum no ntsuav mas tag lawm. Ntsuav tab sis